Shabas. Tai kiba ase toh Gorkha banai dibo ami khan. Cash award toh komti thakishe toh complain nakurina phone kuribi, ena request ase. Supernova la team. Oh, this is Max Naga Common Public Platform. Aji ami khan 9 Unity Cup T20 laga cricket tournament Chumukedima te ahise. Apni khan ke dekhabole. Aru aji tu moi bi Gorkha hoi kena ahise. Takhan moi ke special guest invite korise. Yate ahise tu olop program and function khan apni khan ke dekhai dibo. Aru please tu video share kuri dibi. Moi la etu video tu moi koi kena ase ki ami la bosti te whole Nagaland Gorkha Baptist Fellowship, ami la bosti Nikhika Baptist Church, tate Gorkha manu khan pra Gorkha Baptist Church Nikhika village te ase. Etu pra kiman jon video sai ase, Gorkha brothers khan thakile sob ke invite kura ase, kiman kiman cover kuribole koshish kuribo. Once again, etu video aru program and function Chumukedima Gorkha Baptist Church laga cricket tournament tu aji last kurise koi kena apni khan ke olop program dekhai dibo. Next year te bi, next time te bi kunba team khan yate video sai thakise koile tu apni khan bi ahi kena join kuribi. Iman enjoy ase aru bishi bhal ase aru popular ekta tournament ekta etu Chumukedima district te ase koi kena aru information takhan ke dile tu parile moi bi dibo. Cricket te ami khan, cricket tournament te ami khan log kuri thakibo yate. Thank you so much. Do not skip my video. Our special guest for today's program, Mr. Max Naga, founder Common Public Platform. Our guest of honor, Pastor Samuel Chetri, Nagamese Baptist Fellowship Cricket Tournament 2024, organized by Nepali Baptist Church Chumukedima Youth Sports Ministry with the theme Solidarity for Peace. We already had our final match, so our program sequence will be in this way. Leader, Mrs. Manju Pradhan, former youth pastor. Invocation, Mr. Dore Pradhan, evangelist, Nagamese Baptist Fellowship, Chumukedima Village. Welcome address, Mr. John Chetri, youth secretary, Nepali Baptist Church, Chumukedima. Speech one, guest of honor, two, special guest, followed by presentation, Mr. Jacob Sundas, after that, followed by dinner. In order to proceed on, I request Mr. Dore Pradhan, Evangelist, Nagamese Baptist Fellowship, Chumukedima Village, to kindly Every day, every match te Prabhu apni para bless kurina, apni laga protection kurina. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you. Now I would request Mr. John Chetri, Youth Secretary, Nepali Baptist Church, Chumukedima, for the welcome address. Sabole Christ Yesu ka naam Jai Masih. Sabke salam janai di ase. Secondly, I would like to welcome Pastor Samuel Chetri, Pastor, Nagamese Baptist Fellowship, as a guest of honor in the closing ceremony of 9 Unity Cup Cricket Tournament. Honor, our guest of honor, Pastor Samuel Chetri, Nagamese Baptist Fellowship, Chumukedima Village, to please come over and take your time. Good afternoon, all the special people and the leaders and the pastors who have come to grace this occasion, the closing ceremony of 9 Unity Cup T20 tournament. And thank you for inviting me as a guest of honor in this very program. I am absolutely honored and joy for me to come and witness how God is blessing this very church, the Nepali Baptist Church, Chumukedima, and especially my thank for having me at this very, something about the organizing members. It's never been easy to come up with something like this. When we see from the surface value, we see that it is smooth, it is easy doing or coming up the tournament like this. We put into in such tournament to make this a successful one. To Mr. Jacob Sundas. Moi request kuribole mon ase, moi la Pastor Samuel, tapuni request kuribole jancho, tapuni manch dile hola. Hamra Pastor Samuel चाहिँ एभ्री टाइम हामीलाई मद्दत गरेको छ। Pastor Samuel bi thaki jaise, tai ke special guest mati mati na. Tai bi ta alsi jawala ami na face dikhile ta. Paka special guest na bi sponsor karne aise naki bhabna kore hoi ta. Etu ne Pastor Samuel ke bishi thanks ase tai. Every time. Tai nisina manu tu ami tu life te bi dekha nai. Aru record bi ase tai ke duibar tinbar mati le tu. Nepali church la. Tala ami khan laga convener Suresh Bardewa. Tai asile stage te bhai dibi kena request kore. Secretary Hemant Mizar, Treasurer John Chetri, Coordinator Sanjay Sunar, Member Birkha Sunar, Member Mamta Magar, Mrs. Simran Namgade, Mamta, Ruth Ghale. Ruth Ghale. Etu karne moi church laga pastor ke request kuri ase, aru church ka pastor ke pai ahi na. Tahan karne ami khan laga 9 Unity Cup to success hoise. Aru bishi thanks ase. Ami khan laga moi pastor, former youth pastor ke request kuri ase, apni stage te thaki dibi kena. Ami khan laga ex officio, tai la naam tu ami pahori jaise kobole. Tahan karne ami khan laga program tu ekdum success hoise na, manu sob manu clap marna tahan ke thank you koi dibo. We'll have one photo of the committee. Official umpire khan pasjon thakise, Rajiv, Ripu, Mukut, Jitendra and Ravi. Apni khan bi ekbar yate ahi dibi kena request kuri ase. Rajiv, Ripu, Mukut, Jitendra and Ravi. Itu dibo karne to moi ami khan laga board of chairman Aokam ba Ao ke request kuri ase, apni aina tu di dibi kena na. Tahan karne ami khan laga itu para without any controversy, mohan program, ami khan Unity Cup to complete kuribo parise. Tahan ekdum bhal para umpiring kurise. Kunba to after the match boxing bi khai na ase, kunba to lat bi khai na ase. After the match kobo napare to khaise. Ini jokes kura ase. Thank you so much. Etu dibole to moi apni khan la youth director Samuel Mizar ke request kuri ase, apni aina tai ke dile bhal hobo kena. Aru etu to ekdum special award ase, koa nisna Volunteer of the Year award ase etu to. Kun ara ekdum best na tai, best of best ase. Aru moi Sushil ke request kuri ase, Sushil bhai. Tai to main church member bi nohoi de. He is not our church member, but he is the most active volunteer of our tournament na. Tai ke sai na ami khan church la youth khan sibo lage de. Ami khan church la youth khan na. Etu dibo karne moi request kuru ami khan laga aji la special guest Sir Max apni ra aina tai ke award to dile bishi khushi hobo. Tai bi dangor hoina jile Sir Max ra moi ke award dise de, koina tai la satin te dikhabo paribo. Tai to ekdum best kurise, etu karne tai ke ekdum thanks ase, brother Sushil ke bi. Church member nahoile bi aina eman tak madad kore to. Ami dangor ekta lesson ase ami la church karne to. Hoile bi tai to Gorkha to Gorkha hi ase. Next, Vivek Rana and Rakesh Das. Vivek and Rakesh. Tai jun ke request. Etu award dibo karne to moi brother Dore, evangelist NBF Chümoukedima village ke request kuri ase, apni ra aina tahan ke presentation kuri dibi koina. Etu bar to koa nisna 9 edition aise. First semi final aru first semi final and second semi final te to ami khan ke man of the match award to tai la side para sponsor kurise. Etu karne bishi thanks di ase, tai ke eku dibole nai, hoile ami khan laga church side para ekta small appreciation ready kurina rakhi dina ase. Brother Hafiz ke moi request kuri ase, Sky Warrior team la player plus sponsor, tai ke request kuri ase, apni ahi dibi koina. Tai la ekla dorja khulise tai la mon laga. Etu bar to, etu karne ami khan bi bishi thanks ase tai ke. Aru etu dibo karne moi ami khan laga women pastor Hannah Chetri ke request kuri ase, apni aina tai ke felicitate kuri dibi koina. Etiya toh Chumoti birabole manu khan toh moike dikhile bhoi lagi jai. Lottery bikabole ase na, buffet ticket bikabole ase na, special guest matibole ase na, sponsor mangibole ase na, ki hoise najana hoise. Etu karne moi bi manu khan ke log paisile bi, manu khan toh moike dikhile bi hi hello nakoina polai na jai jai. Enka hoi jai ase ajikali. Hoile bi eku nai, ji ase Isor la plan ase. Ek apni khan bi ahibo pare moike mangibole, sponsor mangibole. 500 dibo napare bi 100 rupees, 3 rupees hoile dibo. Eni koa la ase, Isor morom thakile, modot baji thakile toh ami khan bi ekjon duijon ke ami khan bi modot kuribo kile toh ami khan sob ke janai di ase. Etiya ami starting para kuribo. Ami khan laga man of the match, final match toh ekdom gorom hoise, Supernova Dimapur versus Sky Warrior Chumukedima la team. Duita team logote ami khan match thakise. First batting toh Supernova para kurina 137 target dise. Enika kurina toh Sky Warriors khan toh target ke punchabo para nai. Last over tak jaise. 6 over, 23 runs to win jaise. Etu te wicket girina toh napara hoi jaise. Hoile bi ekdom bhal try kurise ami khan la Sky Warrior team, ekdom young team etu tournament laga. Aru tahan para eman bhal, eman tak ahina perform kura, bishi khushi ase ami khan Chumu la brothers. Tahan toh second team ase etu Unity Cup la history te final puncha toh. Chumukedima la team para. Chumu para organize kuri ase, hoile bi hote Assam Dimapur. Nahoile Kohima laga manu ahina final khile. Hoile etu second time ase tahan. After Chumukedima Gorkha Youth, tahan Sky Warriors khan second ase, tahan final te ghusa toh, etu ami khan bi organization bi bishi khushi ase. Aru next year bi apni khan try kuribi. Aru man of the match award dibo karne moi request kuri ase, ami khan Pastor Samuel, apni ahi dibi kena. Aru etu lobo karne Santosh of Supernova, who scored 40 runs and took one wicket. Apni ahina cash award of rupees 500 along with certificate. Party, party, party. Ekdom bhal Santosh toh. Aru this year toh ami khan sai na jaise toh highest wicket taker toh Supernova laga captain Subhas. Mister Subhas tai ase. Aru etu dibo karne moi request kuri ase ami khan treasurer Party Bangal. Tai toh 12 wickets loise. In just ekta match toh tai girlfriend ke log kuribole tai jaina thakise. Etu karne tai khelibo para nai. Etu karne tai 12 wicket loise. Bishi bhal ase ekdom. Aru highest run scorer ase Avinash of United Striker, who scored 139 runs. Avinash of United Striker. Aru etu dibo karne toh moi request kuri ase, ami Chumukedima Gorkha Youth la president Ruchal, Manoj Ruchal toh ahina apni felicitate kuri dile bishi khushi pabo. Tai toh ami khan la church member bi ase, aru recently tai children literature laga exhibition laga chairman bi ase, aru bishi khushi pai ase ami khan la brother toh enka age ja toh. Aru brother Avinash ke bi congratulations ase, bishi bhal innings tai khelise apni nijor la team karne. Moi request kuri ase apni aru ahi dibo, brother Avinash. We have another award for him, that is Emerging Player of the Year. Ami khan this former youth pastor Manju Malla ke request kuri ase, apni ahina felicitate kuri dibi na. Emerging of the tournament. Bishi deserving ase, half century bi kurise, team karne khelise, ekdom player thaka karne. Bishi juja juji hoise ami khan committee bich te bi. Etu ke dibo, etu ke dibo. Hoile last te tai ke ami khan di. Well played, brother. I mean, the sobse best player ekjon toh ami khan toh lobo lage. Etu karne best player of the tournament toh ami khan sai na ja toh Mister Ravi Thakur of Sky Warriors. Four innings te 114 runs marise aru 11 wickets loise tai. Economy bishi bhal. One man army ase tai Sky Warriors. Aru etu award dibo karne moi request kuri ase pastor, ami la former pastor Robert Ale, apni ahina tai ke di dibi na. Sky Warrior la team te tai nathakile toh aji tahan la team toh 50 run te all out hoi jabo thakise. Tai ke bishi depend kura karne tahan team khan bi napara hoise jitibole, hoile bi last tak fight kurise tai brother toh bishi bhal. Tai ke next time toh apni khan bi support kuribi. Thank you so much. Etu toh runners up laga dibo karne moi first of all team captain ke moi request kuri ase, enai bole ami la Sky Warrior la team captain bi change hoi thake, hoile permanent hoise, Mister Papu. Papu can dance, hoile tai cricket khelibo pare. Papu can dance. Papu can't dance, but Papu can play. Moi tai ke tule mon ase. Apni toh eman sara Unity Cup apni tournament kheli na aise. To ekta duita suggestion nahoile bi advice ami khan ke. Apni khan etu kurle bhal hobo. Nahoile etu thakile bhal hobo thakisile. Unity Cup toh, I think it's nine, right? So, apni khan, like, yate Chumu te first organize kura la ase. Etu bichte Champions Trophy aise. So apni khan karne yate Chumu area aru sob manu yate Chumu la players khan ke bi chine, for example Bua, Rabi, tahan eta emerging player aru tahan iman bhal kheli ase. So Unity Cup karne like players khan age jai ase aru cricket la craze bi bishi bhal hoi ase. Etu kobo lage. Thank you so much. Bishi bhal kotha koi dise. Runners up laga ekta ami khan la side te certificate aru cash award ami khan ready kurina ase. Etu dibo karne moi ami khan laga aji la guest of honor sir, Pastor Samuel Chetri ke moi request kuri ase, apni ahina tai ke dile bhal hobo koina. Apu ke bi aji toh Gorkha banai dibo ami. Aji toh taila party hobole ase. Okay, congratulations. Congratulations de. Eta next te moi captain of Supernova, Subhas ke moi request kuri ase. Apni ahi dibi kena. 100 question kuri de, 100, 100 question. Tai bi ekta duita question kuribole mon jai ase. Tai koa nisna every time ami la Unity Cup te khilna ahi ase. Aru etu karne apni Unity Cup la ekta bhal ki lage apni etu ekta koi dibi, ekta bhal. Unity Cup to bishi, as earlier apni koa jina, starting from 2016, itu Chumoukedima te hoi, itu khilibole ami khan bi excited thake. Itu November 10 kau, every January sal notun thakam te start hobo koina ami khan bi excitement thake. Very bhal pra, bishi sundor pra apni khan organize kore. Itu karne ami khan bi khilibole ahe. Aru ekta question hudibole mon ase apni ke, apni la team mates khan bishi question hudibo karne. Apni laga team te, apni la team te saina jaise le, apni bishi team para khilna aise na. To etia la team mates saise le, apni la team mates kon sobse alsi player kun ase na? Tar naam to ekta koi dibo. Sobse alsi. As a team captain, ami khan la team te to enka kun bi nai. Sob bhal khilise, sob bhal ase. Aru bhale thakibo na. Aru ekta last question, full and final na. Etu to ami la church la maiki khan bishi hala kuri ase. To etu karne tahan karne ekta question tahan para hudi dim na, hudi dim na, enka kuri ase na. Etu question to hudi ase on behalf of all the ladies na. To apni khan to yate khilibole ahi ase, apni khan laga ami khan la stall to chala nishina hoi ase. Every time apni khan khai ase. To ami khan la stall te apni khan to every time ahi ase, to honest answer lagi ase. To apni khan to stall te khabole ahi ase na, kunba ke sabole ahi ase na, etu hudi dim na. As a honest, sabole bi ahe, khabole bi ahe. Bhuk laga time te khai, sabole laga time te pani loi na jai. Thik ase, kun loge pani loi ase, etu yad koribi, etu manu ase de. To yate aru ekta jai ase, next year aru youth committee jabo. Thik ase, moi ami la Sir Max ke request kuri ase, apni ahina tai ke olop felicitate kuri dibi koina. Etu felicitate kora piche te ami khan trophy koribo. After that, Supernova team member ke request kuri ase, apni khan line up kuri dibi koina. Tai ke bi ase to Gorkha banai dibo ami khan. Cash award to komti thakisile to complain nakorina phone kuri dibi koina request ase. Hat te thuk nalagai na hal dina ase. 100 bi jabo pare, komti bi jabo pare. Supernova la team member khan ahi jabi. Group, we'll have a group.